ba gicigo bunge kia North Imenti ni bameneretie ngavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi kuumania na ugambi bwawe bwa ntuku ya igoro. Bakiaria akuru baba baugite Kiraitu atirabati kwendekithia muntu kinya uriku kiri gutwika mubunge wao. Baruga nibo bongwa bagatara uria bakwenda. Muthuri Muriuki nacio tariria. Nyuma ya muthenya jwa igoro, ngavana wa Meru Kiraitu Murungi gucemania na atongeria ba North Imenti, aria kuringana na atongeria baba, araugire no mwanka North Imenti ithure mwari Cyrus Muriuki, mubunge wa gatene wa North Imenti, uria ni Karo Karimi, nandi atongeria baba bacemanitie muthenya jwa narua. Bakiregana na untu bubu, na kuuga Kiraitu atibati kuuga nuu bakathura aja MP, nontu ni bongwa bena kioto giki. Na ngavana wetu Joe Kiraitu Murungi kwi mucemanio arari ju igoro na aratwitite turi leaders, tugwita kiria kiria kiraturigaririe, karatwirire mwana uria tubati u support i mwana o Cyrus Muriuki, nontu nabagwatithanire na ithe, ari muntu wa ithe, mwana areta kiwe, agwita kiwe nae nontu bau bathie murano na bagwatanira, nae auga niwe uburi kwa mujumbe o North Imenti. Na twire tukuuga natwi nontu twi leaders ba North Imenti, twari na mwana wetu ugwitwa Ken Wakiri Muriuki. In direction tumuria atwe nandi ugekwithirwa kiama kia Mbas kina Karo. Untu bwa burona bwa buratuthuririe, ikurungama kenda ukenia ithe o muntu. Akura cio gaikanenka, ibamiri inenkanairwa kana ni atekeire aja cia nja. Kethira mukuru akurekia, na arabati ukirakira. Indi tukumenya ati mukuru urenda mwana owe ajukie kura. Iugwe utarite uria utaraa. Nae nontu no ere gutara. Igwe utaraa. Ndenda ukwira Kiraitu Murungi witare. Ri ni igita tuminchoki metho. Banga bwega cia family yenu. Kiraitu Murungi giti kia ngavana akwenda. Antu baria abuirite kuthithiria siasa ya kuuga baria bakwenda ni MCA, ti MP. MP batindirwe na ngavana, MCA ibo betanagia na ngavana. Untu bwa untu MP iba thirikari inene. Ntikumenya Kiraitu Murungi, kethira akuromba giti kia president o Kenya, kana vice president, kana igiti kia ngavana akwenda. Untu bwa. Kwou ukeja kwithirwa nakwenda kura cietu batu twinthe, atibwirite kwithirwa akithuraga muntu umwe aki, nabwite agitweja kanya, tukathura twingwa muntu uria tukwona no abwite tutongeria bwega. Ara nkuruki baugite ni gitumi Kiraitu Murungi akuuga mubunge uria bakathura ndene North Imenti na guntu kuria aumite ndene South Imenti, na aregete gwikira Gideon Kimathi uria urungamia kiama kiawe kia Bas indene South Imenti, ariuga uria bakathura akethwa agitanwa ngugi. Na fact, omusabata CK nontu bwethe. Nkarigara nkoria atiri, ngavana, nata ukuthia double standards? Weta South Imenti, ube atareni muntu wenu abukwenda. Gideon Kimathi no kiama giaku, Shadrack no wa Jubilee. Indi ubira ajukieni muntu abukwenda. Indi North Imenti watutarira, ubutibua. Kiria utwira, witwira muntu utina gethira kiama utara. Katuge ugwe unenkerwe i CK peke yake, na ethe, twi twiringanire twinthe, tucwe na tuwetu. Baatwi turi aa tukira Mheshimiwa Ken, na atwi atwire mwelekeo juria tugeeta ajuo, nontu twi nyumekie fully, na ara akauga twitire nio tugeetira. Kethira ngavana atikwenda kura cia antu ba North Imenti, nontu naraonanirie inya ringi araugire North Imenti, Mheshimiwa Cyrus Muriuki akiakira. Kwou aria ili akoona ena kura imwe e Cyrus Muriuki, antu, kura cia North Imenti cionthe enacio. Turenda gwitarira muntu twi twingwa, ti tutarirwa uria Kiraitu auga nwo tutaraira mujumbe, nandi turenda gwitarira twingwa turi North Imenti. Nandi baejene mukana jwa ntuku ijiri, Kiraitu ethirwa agita miario iji yawe, kethira ti uu bethirwa bakigwata bangi mbaru, baria bakucwa giti kia ungavana ndene ya kaunti ya Meru. Batwi ngavana ibarungi, no baije inya ugwe baria bakuthia. Nandi twakumamiria uria utingikumamira. Twikumamiria uria utimamira mukuru o njuri. Na ugaikua muntu utigwaikua, muntu utingikumamira, uu niwe witite ukumamira niki? Tui turauga ugakirira aana bakindane. Twamwaa mwanka Jumaine. Ethwa ate atucokeria awithindurwe mantu jau, batwi anorirwe giti kia Meru County. Nkiripotera Weru Weekend, mbita Muthuri Muriuki.